Uku aappariit asaqatigiilluarput. Allatuulli inooqatigiittut aappariupput takorloorpaallu katinnissartik. Katikkusukkatta oqaluffinni allatuulli misigerusupparput oqaluffinni katilluta. Aappariittulli katitinneqarnissaat ulloq mannamut ajornarsimavoq. Kissaatiginerpaasaalli piviusunngorsinnaanngulerunarpoq. Inatsisartut akuerippassuk aamma Folketingikkooreerpat tassa uagut piareersimavagut ilagiinni katititsisinnaanitsinni. Inuugujoq, sapaatip akunnerani uani Qanorooq siulleq isiginnaarluarisi. Suiaaqatiminnik atoqateqartartut imaluunniit aappaqartartut allatuulli oqaluffimmi katissinnaanngornissaat Inatsisartuni naggammeerlugu oqaluuserineqassaaq sapaatip akunnerata tulliani. Aappariillu oqaluffimmi katissinnaanngornissaminnik utaqqisut erinisupput. Allatuulli aappariittut inooqatigiipput. Ullorlu allatuulli aallartippaat. Oqaluffimmi katissinnaanngorutta katissuugut. Suiaaqatiminnik atoqateqartartut oqaluffinni katissinnaanngillat. Taava. Tamanna suli inatsisitigut ajornarmat. Inatsisartulli sapaatip akunnerata tulliani aappassaaneerlugu aalajangiiffigissavaat suiaaqatiminnik atoqateqartartut katissinnaanngussanersut. Siullermeerneqarneranili erserpoq partiit tamarmik akuersisut taamaasillunilu ilimanaateqarluinnarluni akuerineqarnissaa. Suu, allatulli inuuvugut, tassami asaqatigiippugut aamma inoqatigiippugut aamma assammioqarpugut. Katikkunik uku aappariit kalaallisooqassallutik aalajangiuttareerpaat. Nej, det skal vi da have på, ikke? Hvordan vi gør, men hvem der står hvor og sådan noget, det har man ikke helt fundet ud af endnu. Laila Mølgaard Christiansen aappanilu juunip aallaqqaataani 2013-imi assammiortaarput. Maanna inatsisit malillugit kommunimi katissinnaapput. Så er der det med vores efternavn. Kommunimili katikkusunngillat. Mølgaard Simonsen. Taamatut misiginarpoq soorlu immikkut pineqarluni. Soorunami allatulli katikkusukkaluarpugut aamma. Asanninneq sakkortooq uku aappariit atorpaat. Taamaammat allatuulli oqaluffimmi katissinnaanngorunik katinnissartik aalajangiussimalluarlugu. Katikkusukkatta oqaluffimmi allatuulli misigerusupparput oqaluffimmi katilluta. Suiaaqatiminnik aappaqartartut oqaluffinni katissinnaanngornissanersut Inatsisartuni aalajangiiffigalugu oqaluuserineqassaaq maajip ulluisa 26-ani. Sammisamiiginnassaagut. Ilagiit Lutherikkut naaggaartut oqaluffiini suiaaqatiminnik aappaqartartut katissinnaanngornissaat ilagiit oqaluffianni piareersimaffigineqarpoq tikilluaqquneqarlunilu. Taamaallaalli qaqugu tamanna piviusunngorsinnaassanersoq politikkikkut aalajangiiffigineqassaaq. Suiaaqatiminnik aappaqartartut qamani oqaluffinnilu allani katissinnaanngornissaat biskoppimit tikilluaqquneqarpoq. Piareersimavugut. Suiaaqatiminnik aappaqartartut katissinnaanissaannut inatsisissaq Inatsisartuni sapaatip akunnerata tulliani aappassaaneerlugu oqaluuserineqarnerani akuerineqarpat suliaq inatsit malillugu Folketingimi akuerineqaqqaarluni nunatsinni atuutilersinnaavoq. Inatsisartut akuerippassuk aamma Folketingikkooreerpat tassa uagut piareersimavagut ilagiinni katitsinnaanitsinnut. Inatsisissaq Folketingimi akuerineqaqqaartussaavoq, Folketingimili qinersisoqartussaanera pillugu qaqugu tamanna pissanersoq oqaatigineqarsinnaanani. Taamaakkaluartoq nunatsinni palasit suiaaqatiminnik aappaqartartunik katitsisinnaanissaminut piareersimapput. Palasilli ataasiakkaat inatsit malillugu nammineerlutik aalajangigassaraat katititserusunnerlutik. Tassa imaat isumaqataanngitsoqarpoq, kisianni amerlanersaasa palasit ataatsimiinneranni eqqartoratsigu ajornartoqartinngilaat katititsisinnaanertik. Katititsinermi oqaatigineqartartut allanngortinneqalaarnissaat aamma oqaluuserineqareersimasoq biskoppimit oqaatigineqarpoq. Atuarneqartartut allaassapput soorunami taanna suiaaqatigiit katinnerani soorunami anguttut arnatullu pinngortinneqarneq taanna atuarneqarnavianngilaq. Kisianni ritualit assigiittupilussuussooq soorlu taama katittut angissapput aamma pilluaqquneqarnerat qinnunneqarnerat tamarmik assigiissapput. Ilanngutassiat tulleriit marluk takusagut qulaarpaat sisamanngorpat aallakaatinneqarnissaanut suliarineqarput. Imminut toqunnissamut siuarsaarineri tallimat sapaatip akunnerata siuliani Nuummi politiinut nalunaarutigineqarsimapput. Ukiup aallartinneraniit Nuummi imminut toqunnissamut siuarsaarutit 71-it taamatullu nuna tamakkerlugu 262-it ilungersunartumik killiffeqarnertut politiinit nalunaarutigineqarpoq. Ajornartorsiuteqarnermi akeqanngitsumik saaffigineqarsinnaasut Attavik 146, MIO-mi meeqqanut inuusuttunullu SMS-erluni saaffissaq 1899, kiisalu isumaginninnikkut pigaartut ulloq unnuarlu saaffigineqarsinnaasut Nuummi politiit kaammattuutigaat. Taakku attavigineqarsinnaanngippata politiit 70 14 48-mut sianerluni saaffigineqarsinnaasut Nuummi politiit sapaatip akunnera 20-mi pisimasut ilaat pillugit taamatut nalunaaruteqarput. Nunatta karsia siorna amigartooruteqarujussuarpoq. Sinneqartooruteqarnissamik naatsorsuuteqaraluarnermiit ingerlatsinikkut sanaartornermullu aningaasartuutinut 222 millioner koruuninik amigartooruteqarpoq. Immikkut aningaasaliissutit ilanngullugit 24 millioner koruuninik sinneqartooruteqarnissaq missingersuutigineqaraluarpoq 246 millioner koruunilli nikingasooruteqartoqarluni. 2014-imi sanaartornikkut namminersortullu ingerlatsineratigut ingerlatsisoqarpiarsimanngilaq, kinguneraalu akileraarutitigut taamatullu akitsuutitigut isertitakinneruneq. Sanaartugassanut 396 millioner koruunit atorneqarsimapput 2013-imi 773 millioner koruuniullutik. Nalinginnaasumiit sanaartorneq annikissimaqaaq. Aningaasaqarnermut naalakkersuisoq Andreas Uldum, Demokraatit, KNR-imut oqarpoq. 2014-ip naanerani sanaartugassanut iluarsartuusseqqinnissanullu aningaasaateqarfik 1 milliard koruuninik aningaasaateqarpoq. Aasarniartussanngormat biilit assakaasui ukiorsiutit aasarsiutinik taarserneqartussanngoreerput. Ukiorli imaaligaluartoq sumiiffiit amerlanerpaartaanni suli kiatsinngilaq. Aputissaaleqisoqanngilaq. Maaji qaammat qiteqqutereeraluartoq suli nittaattuarsinnarpoq. Qasunarpoq ingammik aapput aqitsuaraagami. Silalu imaatsillugu. Qiulerumanngikkaanni atisat aasarsiutissat suli sikaavimmiitinneqartariaqarput. Oqortunik atisaqarnissaa massakkut pingaartippara naartoriarama aamma. Upernalernerani aput aattuleraangat biilit assakaasui quannaveeqqutillit aasarsiutinik taarserneqartarput. At man ikke må bruge pigdæk i maj, det er jo, at pigdæk, de slider på vejen. Assakaasut quannaveeqqutillit aqqusinermut nungullartitsisarput. Taamaattoq aqqusernit nutaamik qallikulavallaannginniassammata maaji qaammataani assakaasut quannaveeqqutillit atoqqusaajunnaartarput. Silalli kissanniaasaaqisup issinnerusulli aqqusinermi quaaqqisaartitsinera maluginiarneqarsimavoq. Siullermik imatorsuaq aputeqanngeriarluni nittaalerami. Assut ima. Sumitakkani taarsereerlutigit assakaasut quaqqajaanaqaaq. Der er glat. Quasappoq. Assakaasullu quannaveeqqutillit biilertumit piumaneqarnerugaluarput. Ullaap tungaa imatorsuaq ulapinnginninni vintertakkani misilillugu taarsertikkiartoraluarakkit itigarama. Siallilereerpoq. Biilit assakaasui aasarsiutinut taarserneqarnissaannut maleruaqqusaq politiinit kommuniniillu allanngortinneqanngilaq. Aqqusernilli quasarujunneri politiinit mianersoqqussutigineqarput. De chauffører, som har skiftet til sommerdæk, de Biilinik ingerlatitsisut assakaasutik aasarsiutinut taarsereersimassagunikkit eqqaamasariaqarpaat aqqusineq quasammat. Sissuerluni arriitsumik biilinullu allanut ungasillilaarluni biilertoqartassaaq. Upernarniaasaarneralu tupigusuutigineqarpoq. Kiisa uanga kisikkunnaarpakka, qasseriarluni upernassarluni upernartuusinerpugut. Qaasuitsup Kommuniani illoqarfinilu Sisimiuni aamma Maniitsumi maaji qaammat naappat biilit assakaasui ukiorsiutit atoqqusaajunnaassapput. Inuusuttut suliffissaaleqisut Naalakkersuisut iliuuseqarfiginerusariaqarpaat, taama Inuusuttut Ataqatigiit piumasaqarput. Tassami suliffissaaleqisut pingajoqarterutaat inuusuttuupput. Nuummi aqqusinermi suliffissaaleqisuuneq ilisimalluarneqarpoq. Ilaanni naalliunnartorujussuusarpoq suliffeqarani, imminut ornigunngikkaangami naalliunnartaqaaq, susassaaleqinartaqaaq suliffeqarani. Soorunami oqimaattarpoq uangaalluni, tassami suliffissaaleqisuulluni. Uani amerlatsikkiartornera aajuna, siorna maajimi juunimilu. Nunatsinni suliffissaaleqisut katillugit 4000-it missaanniipput. Pingajoqarterutaalu inuusuttut 29 ataallugit ukioqarlutik. 16 ukiullu taakku meeqqat atuarfianinngaanniit naammassisartuugamik. Tamannalu aarlerinartoqartillugu Inuusuttut Ataqatigiit oqallissaaripput. Taamaalilluni suliffissaaleqisut taamatut inuusuttut amerlasuujuneranni siunissatsinnut pilersuisussatta taama amerlatigisut suliffissaaleqinerat aarlerinartutut isigalugu oqallissaarivugut inuiaqatigiinni iliuuseqartoqartariaqarmat. Naalakkersuisut nunatsinni piareersarfinnut aningaasaliissutitut tapiissutit 7 million koruuninik amerlivaat, tassani piareersarfimmi aallartittartut amerlatinneqarniarmata. Ajunngitsumik alloriarneruvoq, kisianni piareersarfiit suut tamaasa aaqqinnavianngilaq, kisitsisit uani annertoorujussuupput inuusuttut suliffissaaleqisut qiviaraanni. Taamaammallu meeqqat atuarfiat qiviartariaqarpoq. Uanilu oqallisigisariaqarparput pingaartumik meeqqat atuarfianni una suut iluatsittarsimannginnatsigit taama amerlatigisunik piareersarfinni inissannik tunniussariaqalersimasugut. Suliffissaaleqinerulli aaqqinniarnerani kivitseqatigiittoqartariaqarpoq. Tamavitta akisussaaffigivarput, politikerit kisimik akisussaaffiginngilaat, uani politikerit sinaakkusiisariaqarput pitsaasunik, taavalu inuiaqatigiinni uaguilluta tamattaalluta akisussaaffimmik kivitsisariaqarput. Suliffeqarnermut naalakkersuisoq Vittus Qujaukitsoq oqaaseqartinniaraluaratsigu angalammat iluatsinngilarput. Irakip kitaatungaani illoqarfimmi Ramadimi ajortumeerinninniat Islamisk Stat sakkutuulersorlutik pissaanermik tigusinerisa kingorna Bagdadip tungaanut qimarrapput. Ullut kingulliit pingasut ingerlanerini inuit 500 sinnerlugit toqutaapput. Illoqarfimmi inuit eqikkarteriarlugit toqorarneqartartut oqaatigineqartarpoq. Inuinnaat 8000-it sinnerlugit qimarrapput. Nalunaaquttap akunneri 72 ingerlanerini USA-p aammalu nunat illersorniaqatigiit timmisartunik sorsuutinik nitteneriarlutik saassussisaqaluartut Irakip naalakkersuisuisa sakkutuui akunnerup naanerani illoqarfimmit qimaasariaqarput. Islamisk Statip Ramadimi ajugaanera Irakip sakkutuuinut aammalu illersorniaqatigiinnut ajortumeerinninnianut akiuttunut ajorsarnerujussuartut isigineqarpoq. Texasimi illoqarfimmi Wacomi rockerit anneruniunnerisa kingunerisaanik qulingiluat toqutaapput 192 politiinik tigusaallutik. It erupted from fistfights to a stabbing and from a stabbing to shots being fired. Paggillutik aallartikkamik savilersortoqalerpoq, savilersornerlu aallaasersorninngorluni. Anneruniunneq neriniartarfimmi pivoq. Tassani neriartortut allat qerititsivimmut qimaasariaqarsimallutik. Toqutaasut qulingiluat saniatigut 18-it ikiligaapput. Rockereqatigiinni assigiinngitsuni pingasuni ilaasortaasut tassani pineqarput. Sakkut assigiinngitsut 100 sinnerlugit politiinit arsaarinnissutigineqarput. Nunatsinni pisunut uteqqissaagut. Utoqqaat sulisinnaajunnaarnersiuteqartullu peqqinnerulernissaat timersoqatigiit kattuffiata anguniagaasa ilagaat. Siorna Nuummi januaarimi pikkorissartitsisoqareersoq Kujataani utoqqaat timersornermik peqatigiiffilerinermillu Qaqortumi pikkorissartinneqaqqammerput. Takutitsisissat. Utoqqaat Paamiuneersut, Narsameersut, Nanortalimmeersut, Qaqortumeersullu 12 ulluni sisamani timersornermik peqatigiiffilerinermillu pikkorissartinneqarput. Pitsaaqqaaq, assukuluup uumaallaataavoq. Ja. Tamatta iluaqutiginnguatsiaqaaq. Timersornissamut kingusinaartoqanngisaannarpoq. Timersoqatigiit Kattuffiat ukiuni kingullerni taamak Banaaniinngilanga. Pikkorissaanermik ingerlatsisalersoq ilaatigut siunertaqarpoq. Timersoqatigiit Kattuffianninngaanniit anguniaratsigit utoqqaat amerlanerusut taamatut peqqinnissaat pingaartillugu suliniuteqarpugut timigissaarneq aqqutigalugu peqatigiiffinni ilaasortanngortinniarnissaa. 42.135. Ukiup tulliani avannaani aamma taamak aaqqissuussisoqassamaarpoq. Ukiut marlukkaartumik katersuuttaratta sineriak SAM-imikkortarfiit tamarmik tassa 16-imi Aasianniittussaavugut. Tamanna Qaqortumi utoqqaat timersoqatigiiffiata qaqqaaraliat atorluassanngatippaa. Atorluarsinnaaqaarput ilaana. Ja, taava aamma peqatigiiffimmi ingerlatsinermi ilinniartikkamisigut tassami nutaanngorsarluta torrattukuluuvoq. Pissarsipput peqatigiiffinerni pillugu pikkorissaratta, pikkorissaagatta tassani aamma peqataalluarpoq. Tamannalumi aamma sineriammi soqutigineqarlualersimavoq. Suli pingasut immikkoortortaqarfiit aallartitsiniarlutik maannamut nalunaaruteqarnikuupput. Tassalu taamaalippat 18-inik immikkoortoqarfeqalissuugut sinerissami kitaa eqqarsaatigalugu. Ilaasortaqarnerulernissarli neriuutigineqarpoq. Kissaatigeeqqaarpoq amerlanerusunik ilaasortaqalernissaq. Ja. Aamma allaminngaanneersut naapillit pitsaaqqaat Paamiormiit Nanortalimmiit Narsarmiullu. Amigaatigisarsimagatsigit. Ukiup tulliani utoqqaat sulisinnaajunnaarnersiuteqartullu avannaamiut Aasianni taamatullu aamma pikkorissartinneqassapput. Aqagu silap qanoq atugassaqartitsinissaanut ilimasaarut Minik Jeremiassenip tassuugu saqqummiutissavaa ullumikkullu taasinngornerummat arfineq-pingasut qeqqaniit tamassa aallakaatinneqassaaq. Tassalu ullumikkut ataasinngornermi Qanorooq aqagu TV-kkut nutaarsiasseqqikkumaarpugut, unnussiorluarisi toq.